我心情更坚定，紧紧抓住你每一个应许。耶稣的爱胜过狂风暴雨，是我心里的安宁。风雨中有耶稣，你我向前行，不怕风雨石头一击，潇潇洒洒跌倒了再爬起，有平安在我心里。风雨中有耶稣，你我向前行，主的恩典温暖我心，跟随主的脚步，越走越光明，以后的天空最美丽。以后的天空，好像我的心，心中的眼睛看得好清晰。是谁对我不离不弃？风雨中与我同行。大风吹过了，我信心更坚定，紧紧抓住你每一个应许。耶稣的爱胜过狂风暴雨，是我心里的安宁。风雨中有耶稣，你我向前行，不怕风雨石头一击，潇潇洒洒跌倒了再爬起，有平安在我心里。风雨中有耶稣，你我向前行，主的恩典温暖我心，跟随主的脚步，越走越光明，以后的天空最美丽。风雨中有耶稣，你我向前行，不怕风雨石头一击，潇潇洒洒跌倒了再爬起，有平安在我心里。风雨中有耶稣，你我向前行，不怕风雨温暖我心，跟随主的脚步，越走越光明，以后的天空最美丽。跟随主的脚步，越走越光明，以后的天空最美丽。 G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ le. Kaˇ laˇ hk'awꞈ ca k'oˆ law k'o, teˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ peu eˬ la yoˬ. Hk'e k'o hehˆ paˍ hk'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi taˍ leh hk'e leh te chehˇ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ k'aˉ laˇ leh maˇ caˉ chehˇ tcuh laˇ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve pa taw le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ, nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh chiˇ mvuh keunˍ ve, chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ keunˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai. A shu yawˇ dawˇ cawˇ ve, a shu yawˇ haꞈ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ peuˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na tuˬ nawˬ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve cheuˬ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ te tcuh gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te g'a tuˬ, ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ, ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh nyi nyi ve teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ, Oˬ, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ jaw, ngaˬ kaꞈ maˍ jaw, ngaˬ kaꞈ k'oˆ jaw tehꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh teˇ pawˆ 2023 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ le, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ha pa awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a sheˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ law k'o yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi loꞈ e ve hk'e le, awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ teˇ geh tehꞈ leh dawˇ nyi gaˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le k'o le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ le k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ htaˇ, maˇ maw maw yaꞈ sheh mehˆ kaꞈ yaꞈ shu le, ngaˬ hui pa htaˇ kaꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ htaˇ k'oˆ a laˇ-oˬ le. Awˬ hk'awꞈ biˇ ve pa taw ngaˬ hui hteˇ liˇ kanˉ te paˍ, kanˉ te ma kaꞈ g'a leuˆ taˍ peuˬ-oˬ ce. Hk'e law k'o hk'e leh nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ laˬ leh mehˆ keu leh a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le dawˇ taˍ ve hk'e leuˆ yuˬ taˉ-oˬ le. G'a maˇ g'a ve teˇ maˇ shiˍ naˇ le. Dawˇ a ve hk'e g'a leuˆ aˉ-oˬ ve k'o, oˇ kaˬ lo leuˆ yuˬ aˉ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh yawˇ dawˇ a ve g'a ve pa taw leh, mui kaꞈ maˇ g'a g'a k'ai ve le, ha lehˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ dawˇ a ve maˇ g'a ve pa taw leh nawˬ tiˉ k'ai ve le, nyi ma luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh kanˉ te paˍ leuˆ yuˬ ve. Yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma leuˆ yuˬ cawˇ le. Ngaˬ hui nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ le. Ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma leuˆ yuˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo loꞈ la leh k'awꞈ tawˆ e chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo mui a leh lawˬ leh chehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ laˬ ve le, Yeˍsuˆ yawˇ g'uˇ suhˍ hpaˍ k'ai chehˇ ve tehꞈ yawˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh hehnˇ chaweh te leh Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ chi hk'e te kuˬ ve pa taw leh, chaw awˬ moˍ lonˉ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ mehˆ cuˉ paˍ nawˬ kuˬ puiˉ jaˇ la le, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ la k'awꞈ kuˬ a nyi maˇ k'oˆ mehˍ le. Naˍ bawˍ naˍ kaˇ mehˆ cuˉ mehˆ k'a mui a leh lawˬ lehꞈ ve ceh te mehˆ a ma te Yeˍsuˆ nawˬ a yeˇ ca te laˇ tuˬ le, chaw hk'e ca mui a ve k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ le tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw le ngaˬ hui kaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ paˍ naˍ bawˍ jaˇ k'ai chehˇ k'ai chehˇ le k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve awˬ hk'e leh, chaw yawˇ htaꞈ k'ai chehˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh le, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shu htaˇ teˇ pawˆ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ kuˬ hehˇ laˇ ve, awˬ hkawˇ k'awꞈ bvuhˬ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi hk'e te kuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai chehˇ ve jehˇ taˍ ve huˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jehˇ taˍ leh huˉ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e te le. Ngaˬ kuˬ paˍ awˬ chi hpaˇ ngaˬ geh shiˍ veu laˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve htaꞈ shu hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, ha lehˬ-oˆ le. Mehˆ cuˉ paˍ-oˬ, ha lehˬ-oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve kaꞈ teˇ cawˬ haˉ yawˇ ve Laˇ hoꞈ ve k'o aˉ poꞈ zuhˬ ma k'oˆ law le. Ngaˬ hui Htaiˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi law k'o hk'e leh, yawˇ hawˆ a, yawˇ awˬ to hawˆ a ve aˉ boˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Aˉ boˆ k'ehˆ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'uiˇ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ ve aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Mehˇ cuˉ paˍ k'oˆ ve, Laˇ hoꞈ ve hk'aw k'o Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve law le. Htaiˇ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ve, พระอาจารย์ le. Laˇ hoꞈ ve hk'aw k'o Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve law. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ chi k'awꞈ mawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. K'ai loˬ. Nawˬ yonˍ ve pa taw nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ la peuˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇ cuˉ paˍ Baˍtiˆmehˇ chi teˇ cawˬ haˉ mehˆ mawˬ la leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ cawˇ le. Mehˆ cuˉ paˍ chi ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, kaˇ naˉ 47 maˬ yawˇ lehˬ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ k'aw jaˇ meuˬ leh lawˬ lehꞈ toˇ chehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ ve kanˉ oˇ htaˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve le. Lawˬ lehꞈ ve ceh cawˬ ve chi beuꞈ teˇ co-e mehˆ cuˉ paˍ k'o hk'e leh lawˬ lehꞈ ve maˇ heˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve te ve kaꞈ hpehꞈ jaˇ, ki la teˇ g'uiˬ te ve kaꞈ hpehꞈ jaˇ leh, oˇ hpiˇ kaˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ mehˆ cuˉ ve kaꞈ lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ te puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ teˇ co-e awˬ hk'aw lo k'o mehˆ cuˉ ve k'oˆ laˇ k'o lawˬ lehꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o yawˇ ve kanˉ maˇ cawˬ le. Aˉ nyi kaꞈ maˇ nyiˉ ve mawˬ pa taw leh awˬ hk'e leh, Laˇ hpu lawˬ cawˬ nyiˉ paˍ le ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ mehˆ cuˉ paˍ geh cawˬ ca nyiˉ ve mawˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ naꞈ uˉ te daꞈ laˇ k'o, nyi maˇ mehˆ mawˬ paˍ g'uiˬ yawˬ jaˇ k'oˆ ve mawˬ ve hk'e le te k'oˆ leh le yawˇ. Yawˇ nyi nyi k'o hk'e leh mehˆ cuˉ ve hk'e kaꞈ yawˇ k'oˆ a laˇ k'o, nyi maˇ kehˉ kaꞈ yawˇ mawˬ ve hk'e le te k'oˆ ve k'oˆ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ geh cawˬ ca nyiˉ ve k'oˆ gaˇ ve a, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o cawˬ nyiˉ paˍ k'oˆ ve chaw, nyi maˇ kehˉ kaꞈ hpu cawˬ ve le. Nyi maˇ kehˉ kaꞈ kanˉ daꞈ ve k'o, kanˉ cawˬ ve k'oˆ ve mehˆ cuˉ paˍ chaw le. Oˇ htaˇ teˇ co-e k'o chi hk'e maˇ heˆ. Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw, mehˆ cuˉ paˍ chi ve awˬ co-e htaˇ, yawˇ g'a te chehˇ ve yawˇ ve kanˉ yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, lawˬ lehꞈ ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Laˇ hoꞈ hkawˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Lawˬ ve chi awˬ hk'e leh hpuiˇ mehˆ hpfuhˇ te lawˬ ve k'oˆ ve le. Lawˬ maˇ g'a laˇ k'o hk'e leh, teꞈ chehˇ teh tuˬ maˇ cawˬ ve le. Lawˬ caˇ paˍ lawˬ lehꞈ paˍ k'oˆ ve shu hpuiˇ mehˆ hpfuhˇ hk'e le k'o, yaꞈ taw ve suh la yoˬ le. Hk'e kaꞈ maˇ lawˬ lehꞈ k'o maˇ hpehꞈ. K'awꞈ ca lawˬ lehꞈ leh shu k'awꞈ piˇ a laˇ k'o kaꞈ, oˇ teˇ taw k'ai peuˬ laˇ k'o kaꞈ, hto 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 le. Chi hk'e ce ce kaꞈ k'awꞈ ca lawˬ lehꞈ to yaꞈ taw hkawˇ g'a shiˍ k'awꞈ k'oˆ k'o hpaˍ maˇ ve mehˍ le taˍ nehˬ mehˍ. Oˇ htaˇ g'uˬ shiˍ awˬ chehˇ leh oˇ ve bon kanˉ te chehˇ htaˇ, shaˍ loˉ sheh pa ngaˬ hui ma oˇ meh shaiˉ a ca guiˇ leh, hkawnˍ shehˇ hawˉ shaiˍ teˇ shaiˍ hkawnˍ shehˇ ca caˇ ve k'o, hk'e te yawˇ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hkawnˍ shehˇ mui a leh, hkawnˍ shehˇ caˇ kuiˬ toˆ a hk'e te mui a leh teˇ g'aˇ teˇ paˉ mui a leh tawˇ yaw daꞈ leh hkawnˍ shehˇ hk'e te lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve, yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ pfuhˇ a ve hk'awꞈ nawˉ paˆ oˇ ve piˇ hkawˇ te leh hk'a dehꞈ pfuhˇ a ve hk'e te leh chi hiˉ nehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ shiˍ laˇ ve laꞈ sheh sheh laˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui ma pa awˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ gaˬ laˇ leh, yaˇ miˇ ma oˇ ve huˉ shiˍ leh, yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nu hkawˇ kaꞈ maˇ yaw mehˍ le. Yawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ Laˇ hoꞈ tehꞈ maˇ meh ve k'o, Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw leh, neꞈ e hk'aw leh, oˇ ve nyi geh hpu haˉ ca loꞈ e. Chi hk'e k'oˆ ve k'o le, hk'e te yaˇ paˍ yehˇ oˇ ve hpehꞈ peuˬ laˇ ve, yaˇ paˍ yehˇ oˇ ve caꞈ peuˬ laˇ ve te yaˇ paˍ yehˇ oˇ la ve. Hk'e te leh, hpu lawˬ ve naˉ ve laꞈ sheh hk'aˇ te leh hpu pehˍ hpu pehˍ k'oˆ leh, hk'e te, shaˍ loˉ sheh pa chi, oˇ ve hpu lo k'oˆ hk'aw hkaˆ keu leh ngaˇ baꞈ piˇ ve k'o, hk'e te yaˇ paˍ yehˇ oˇ ve oˉ k'oˍ pui a leh ha lehˬ ha k'a te awˬ e geh g'uiˇ k'awꞈ e ve k'o, ngaˬ e chi ngaˬ e chi k'oˆ leh, hk'e te awˬ e chi hk'e k'oˆ le, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ sheˍ, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ sheˍ, oˇ teˇ g'aˇ geh hk'a ca loꞈ e k'awꞈ k'oˆ k'oˆ le, ngaˬ le ngaˬ maˇ piˇ sheˍ leh, hk'e te leh ngaˬ geh k'awꞈ g'uiˇ la k'o, yaˇ paˍ yehˇ oˇ ngaˬ geh k'awꞈ g'uiˇ la leh, hk'e te leh, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ awˬ e nyi leh k'oˆ piˇ ve, A viˉ ma nawˬ Laˇ hoꞈ, nawˬ laꞈ sheh hkui sheh kaꞈ daꞈ jaˇ. Nawˬ yaˇ kaꞈ cawˬ a ve, aˬ htoꞈ ma te nawˬ kanˉ maˇ te leh hk'e ca te lawˬ lehꞈ toˇ ve Laˇ hoꞈ meh luˬ jaˇ vaˬ k'oˆ pehˇ leh po htawˇ yaˇ tcuhˉ g'aw leh mehˆ hk'oˆ te leh k'ai le mawˬ. Laˇ hoꞈ meh luˬ jaˇ, nawˬ aˬ ma te hk'e te lawˬ caˇ ve le, nawˬ laꞈ sheh hkui sheh kaꞈ daꞈ ve awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ daꞈ ve yaˇ nehˬ sheˍ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve, nawˬ aˬ ma te hk'e te lawˬ lehꞈ toˇ ve le, nawˬ Laˇ hoꞈ ve awˬ meh luˬ jaˇ vaˬ k'oˆ a leh, hpu kaꞈ maˇ g'a piˇ taˇ le, yaˇ tcuhˉ g'aw leh mawˬ, mehˆ hk'oˆ te leh tcuh kaꞈ tcuh le awˬ loꞈ e mawˬ k'o Lawˬ lehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e le, maˇ piˇ tuˬ teˇ maˇ te meh le, ngaˬ kaꞈ piˇ a te ve yaˇ hk'e yawˇ g'uˇ suhˉ hpaw e le ve, mehˆ k'o nyi ma maˇ daꞈ lo co hpaˇ maˇ piˇ law k'oˆ la le, piˇ tuˬ te yaˇ hk'e yawˇ hpaw e le. Lawˬ lehꞈ ve k'oˆ laˇ k'o yaꞈ taw ve k'oˆ ve, yaꞈ taw jaˇ kaꞈ te maˇ laˬ ve a pa taw lawˬ lehꞈ ve k'oˆ ve, lawˬ lehꞈ paˍ k'oˆ ve chaw shu hpaˍ maˇ shu taˍ nehˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, shu shawˍ baˬ ve shu a yeˇ maˇ te, Yeˍsuˆ a ceh kuˬ a kaꞈ taˇ kuˬ na bawˬ jaˇ k'oˆ leh shu k'oˆ chehˇ ve a mawˬ laˇ. Shu shawˍ baˬ ve k'oˆ lawˬ lehꞈ paˍ chi a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi aˬ htoꞈ ma leuˆ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ leuˆ yuˬ ve chaw shu hpaˍ maˇ shu taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw, awˬ hawˉ maˇ chehˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve k'o mehˆ cuˉ paˍ chi. 2023 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e le shu hpaˍ maˇ shu taˍ nehˬ ve awˬ hk'aꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ chehˇ tuˬ tawˆ la leuˆ yuˬ. Taˇ ha lehˬ oˇ kaˬ lo, kaˇ kaꞈ maˇ hkeuꞈ chi hk'e mui leh shu geh lawˬ lehꞈ ve pyawˬ jaˇ le, g'a lehꞈ g'a caˇ ve teˇ nyi teˇ nyi pu htaˇ kaˇ g'a te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, nyi ma sha leh pyawˬ ve taˇ te chehˇ. Mehˆ cuˉ paˍ chi chi hk'e le ve yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Shu hpaˍ maˇ ve mehˆ cuˉ paˍ Yeˍsuˆ a ceh kuˬ a kaꞈ shu deˇ ve, taˇ kuˬ k'oˆ ve, naˆ bawˬ jaˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ yawˇ maˇ chehˇ gaˇ, chi ve htaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw, yawˇ a htoꞈ ma te ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lawˬ lehꞈ ve htaꞈ tawˆ la tuˬ, yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw Yeˍsuˆ a yawˇ kuˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, shu yawˇ a deˇ piˇ kaꞈ, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ shu shawˍ baˬ ve, shu awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve awˬ ti htaꞈ yawˇ tawˆ la gaˇ ve pa taw, shu yawˇ a hk'aˬ ma tawˍ kaꞈ tawˍ maˇ g'a leh yawˇ tawˆ la ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui 2022 hk'awꞈ ponˬ laˬ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ cawˇ caˇ leh nyi ma cawˬ leh ha lehˬ leh, liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ ca k'a la, tiˍ teˇ pawˆ ca hteˇ la, shaˉ hkiˆ teˇ pawˆ ca hkanˍ la le, awˬ g'aˇ teˇ pawˆ ca piˇ daꞈ la, po htoˇ shu g'awˬ k'oˆ laˇ ve pa hpehꞈ hpehꞈ g'a hk'e, po htoˇ yaꞈ taw hkawˇ hk'aˬ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ leh, po htoˇ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ hk'ehꞈ mawˬ leh dehˬ ve k'oˆ hk'e le, teˇ pawˆ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'oˆ leh, le, ngaˬ maˇ ca te a taˇ-oˬ. Shu hpaˍ maˇ ve awˬ hawˉ chehˇ gaˇ ve mehˍ oˇ ve laˇ. Le, shu taˍ nehˬ laˇ ve hawˉ chehˇ gaˇ ve. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ leh shu k'oˆ shu tawˍ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ, chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh te-oˬ kaꞈ chi maˇ nyi mawˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o yawˇ hui tiˉ te piˇ lo chaw chi ve teˇ g'uiˬ mawˬ k'awꞈ pehꞈ jaˇ maˇ te-oˬ. Chaw chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve chaw yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ a maˇ leuˆ yuˬ sheˍ. Shu taˍ nehˬ ve shu hpaˍ maˇ ve hawˉ chehˇ tuˬ uˉ nyi hk'aˬ hk'e k'ai lo le. Yaꞈ ve ca te ve maˇ hpehꞈ hpehꞈ hk'e ca te, ngaˬ k'oˆ a leh hk'aˬ hk'e k'ai lo le, te kaꞈ a g'a mawˬ a heˆ leh. Shu hpaˍ maˇ ve hawˉ chehˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh leuˇ ve k'o, ngaˬ hui a chaw G'uiˬsha hpanˍ laˇ leh awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ laˇ leh G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ te tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui leuˇ leh, ngaˬ hui chi G'uiˬsha te ve k'o, taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. Neˇ Saˍtanˍ Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha te a k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw a mui cawˇ ve, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ cawˇ ve mvuh jaˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ cawˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ teˇ k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'aꞈ ce leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, oˇ ve chi neˇ mehˍ laˇ. Laiˉ pawˆ k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ leuˇ leh G'uiˬsha hk'e le ngaˬ hui dawˇ ve k'o, oˇ shu ca te laˇ leh maˇ cawˇ maˇ tehꞈ maˇ hpehꞈ a laˇ mawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nyi chi hk'e kaꞈ ca te ve maˇ cawˇ, hk'e kaꞈ ca te ve maˇ cawˇ k'oˆ leh suhˉ jeˬ ve k'o, suhˉ jeˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Suhˉ jeˬ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ. Ngaˬ hui chi hk'e ca k'oˆ ve, chi hk'e ca te ve, ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ ve, ngaˬ hui ca kaˇ te, ngaˬ hui ca k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o shu G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la gaˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o shu G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ ve kaꞈ k'awꞈ ca jehˇ baˬ e ve, ngaˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh shu G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ, yawˇ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ha lehˬ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma sha ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca te la tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ tcuh laˇ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la htaˇ G'uiˬsha hteˇ leh ngaˬ hui k'oˆ daꞈ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve yaꞈ piˇ. Awˉ k'a naˍ paw hk'aw tiꞈ hteˇ keu leh maˇ shiˍ ve hk'e le ngaˬ hui te baˬ taꞈ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ laˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ yawˇ htaꞈ ca chaw yaˇ ca chiˇ mvuh ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chi chaw yaˇ geh lawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve chi chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ngaˬ hui te maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh law k'o yaꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te law k'o nyi hk'aˇ suh loˬ. Oˇ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ k'o shu k'oˆ laˇ le. Teˇ g'aˇ k'o hk'e leh maˇ hpehꞈ laˇ, shu hpaˍ maˇ laˇ, shu taˍ nehˬ laˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve hawˉ ceh chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, te maˇ haˆ ve, yaꞈ taw ve, kawˆ ve, hkiˉ ve. Yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ le, Baˍtiˆmehˇ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ, oˇ shu ngaˬ hk'a iˉ chehˇ k'oˆ ve law, ngaˬ hui hk'e ve lawˬ lehꞈ paˍ hk'e ve shu a iˉ ca te ve maˇ heˆ k'oˆ leh le, maˇ k'oˆ cawˇ leh yaꞈ sheh kaꞈ maˇ kuˬ cawˇ la k'oˆ leh oˇ kaˬ lo juˇ suh mehˆ cuˉ mui a leh lawˬ lehꞈ mui a heˆ law hk'e k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hpaˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve k'oˆ leh maˇ cawˬ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ cawˬ hk'e le ve maˇ haꞈ yuˬ mehˍ le. mehˆ mawˬ gaˇ ve yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law ve yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw leh, g'aˇ hteꞈ kuˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ maˇ maw maw YouTube hk'aw maˇ heˆ Facebook hk'aw suh kaꞈ ngaˬ hui mawˬ le. Yaˇ paˍ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, maˇ dawˇ yaꞈ law k'o, hoꞈ maꞈ laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'o maˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve caꞈ k'aꞈ le. Liꞈ hpu ca maˍ bon ca lawˬ k'o, shu g'uˇ suhˍ ca mui la ve yawˇ kaꞈ chi hk'e piˇ htawˇ g'uˇ suhˍ mui ve. Hk'e te leh nawˬ bon maˍ leh nawˬ k'oˆ leh te k'ai te k'ai leh yawˇ nyi ma ca laˇ yawˇ dawˇ cawˇ ca k'o, k'o teˇ pawˆ teˇ hkuˬ tawˆ la ve cheˇ k'ai ve le mui a pa kaꞈ, neˇ k'o maˇ pa kaꞈ cheˇ k'ai maˇ te laˇ naˍ meh ve teˇ pawˆ oˇ ve. Oˇ ve hpaˇ maˇ maw maw teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ ve chi puiˉ tiˍ g'a hk'aˆ taˆ leh liꞈ hkawˇ k'a ve k'oˆ ve, caꞈ k'aꞈ oˇ ve le. Nawˬ ca dawˇ a nyi k'oˆ ve, tawˇ yaw maˇ puiˉ puiˉ ve tiˍ hteˇ leh liꞈ hkawˇ k'a ve hk'aˬ hk'e te k'a tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ law k'o lehˬ, tcuhˆ g'awˬ laˇ leh haw paˍ k'o lonˉ hpehˇ g'awˬ laˇ leh, hk'aˬ hk'e te g'awˬ laˇ kaꞈ sho caˆ cheˇ kaꞈ caˉ hkeh caˆ cheˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ca tawˆ e leh liꞈ hkawˇ k'a tuˬ leh chaw ca dawˇ maˇ tawˆ le. Caꞈ k'aꞈ k'oˆ ve tawˇ maˇ yaw puiˉ puiˉ ve tiˍ hteˇ leh liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'a ve. Oˇ ve aꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ le. Chi hk'e ceh ceh tawˇ yaw maˇ puiˉ puiˉ caꞈ k'aꞈ kaꞈ maˇ te chi hk'e ca te leh ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ tawˇ yaw maˇ puiˉ puiˉ tawˇ yaw kaꞈ maˇ g'a ve kaꞈ maˇ te chi hk'e tiˍ hteˇ leh chi hk'e liꞈ hkawˇ k'a ca te ve le, aˬ htoꞈ ma te tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve le tehꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ chi hk'e dawˇ leh deˇ tuˬ yoˬ. Caꞈ k'aꞈ paˍ oˇ ve aꞈ, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve aꞈ caꞈ k'aꞈ oˇ ve awˬ hk'e leh nawˬ na g'a tuˬ yaˇ yawˇ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Caꞈ k'aꞈ oˇ ve ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve nawˬ htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh ve mehˆ mehˍ. Caꞈ k'aꞈ oˇ ve yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ dawˇ a leh G'uiˬsha yawˇ chiˇ mvuh ve pa taw, yawˇ a teꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, shu g'aꞈ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ. Ngaˬ hui tawˆ la leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ htaiꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ti, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve oˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve k'o, oˇ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma chi hk'e te tcuh laˇ kaꞈ le, ngaˬ hui teˇ haˉ shu chi hk'e k'oˆ hk'e jaˇ k'o, teˇ g'aˇ te piˇ mvuh teˇ g'aˇ te piˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'o g'aˇ hteꞈ oˇ hk'awꞈ nawˇ g'aˇ hteꞈ htuꞈ k'awꞈ e chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh g'a la g'a tuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui chi hk'e leh, G'uiˬsha hk'e le te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ suhˉ jeˬ ve, ngaˬ hui leuˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ laˇ k'o hk'e leh hk'a peu-eˬ mawꞈ k'aw tiˉ hpehꞈ ve laˇ, hk'a peu-eˬ laꞈ sheh tiˉ hpehꞈ ve laˇ, hk'a peu-eˬ keu sheh tiˉ hpehꞈ ve laˇ, maˇ heˆ vaˬ le. Naˍ pawˆ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ kaꞈ mawꞈ k'aw tiˉ caˍ ve, ngaˬ naˍ pawˆ maˇ caˍ laˇ ve, teˇ pawˆ ngaˬ maˇ ca na-o. Hk'e k'oˆ laˇ k'o hpehꞈ-aw leh, naˍ pawˆ caˍ hpehꞈ-aw laˇ. Naˍ pawˆ caˍ maˇ hpehꞈ vaˬ le, nawˬ maˇ ca caˍ kaꞈ caˍ, naˍ pawˆ mawꞈ k'aw maˇ heˆ ve le. Mawꞈ k'aw chi shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ tiˉ na kuiˬ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh nyi ma maˇ sha ve k'oˆ ma naˍ pawˆ chi. Ngaˬ k'o na tcuh laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ leh mawꞈ k'aw chi naˍ pawˆ hk'e te deˇ leh teˇ pawˆ k'o hk'e leh ngaˬ maˇ, nawˬ maˇ cuˬ keu laˇ kaꞈ mawꞈ k'aw yuˬ keu laˇ, ngaˬ maˇ ca behˇ caˇ-o k'oˆ law k'o hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ k'o. Chi pa taw leh, mawꞈ k'aw ve kanˉ k'o mawꞈ k'aw te, naˍ paw ve kanˉ k'o naˍ paw te, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e yoˬ. Nawˬ puiˉ-a ve ngaˬ puiˉ-a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma yuˬ tawˆ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ nawˬ na na awˬ hk'eun teˇ hpaˍ kanˉ te ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi nawˬ nawˬ na na tuˬ la leh kanˉ te ve ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ k'o, ngaˬ hui chi oˇ shu k'oˆ ve hkawˇ maˇ na gaˇ leh shu taˍ nehˬ ve shu shawˍ baˬ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw oˇ ca jo-a ve ca zuh-a ve, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ ca te leh shu k'oˆ leh shu taˍ nehˬ ve pa taw leh yaꞈ taw leh maˇ te leh oˇ shu shawˍ baˬ ve, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ ca leuˆ piˇ taˇ leuˆ taˇ leuˆ ve hpaˇ k'o maˇ hpehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e oˇ ve ma k'oˆ maˇ hpehꞈ, taˇ leuˆ maˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ meh oˇ ve le k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e le ve hkawˇ a ceh ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ laˇ. Teˇ pawˆ maˇ hpehꞈ kaꞈ nyiˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ maˇ hpehꞈ kaꞈ shehˆ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tu la leh ngaˬ hui k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui kaˇ maˇ heˆ laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ k'ai te leh, awˬ ceˬ paˍ hpu piˇ-a ve k'o, teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ piˇ-a ve k'o, ngaˇ htehꞈ piˇ-a paˍ k'ai leh taˇ kaˬ te ve awˬ pa taw yawˬ ngaˇ htehꞈ k'awꞈ g'a ve, nyiˇ htehꞈ piˇ-a paˍ taˇ kaˬ te ve pa taw yawˬ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ g'a ve, teˇ htehꞈ piˇ-a paˍ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, a lo chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh nyi ma maˇ daꞈ ve awˬ pa taw leh yawˇ mawˇ sho ve k'o hkiˉ, a yeˇ te la ve a hkiˉ pa taw miˬ k'oˍ ca duˇ faˇ ve k'o, yaˇ pa taw jawˇmawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ ve awˬ ceˬ k'awꞈ kuˬ k'awꞈ la leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ca laˇ shawˍ ve awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˇ htehꞈ g'a paˍ awˬ yawˬ ngaˇ htehꞈ g'a leh oˇ daꞈ jaˇ le, ka tiꞈ yeˬ ve oˇ ve chi ve, oˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ le, nawˬ htaꞈ ngaˬ kanˉ uiˍ ve k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ htehꞈ ve g'a chi hk'e k'oˆ ve, teˇ htehꞈ ve nawˬ hk'e leh nyi ma maˇ daꞈ ve pa taw, nawˬ maˇ shiˍ kuiˬ nawˬ g'euꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˇ chi sho-e la puiˉ a hkiˉ leh ngaˬ miˬ k'oˍ ca duˇ faˇ ve hehꞈ nawˬ mawˇ k'oˆ leh hk'awꞈ piˇ ve. Jawˇmawˇ a k'oˆ piˇ ve le, jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ htehꞈ ve kaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ leh oˇ 10 htehꞈ cawˬ ve htaꞈ piˇ k'o, cawˬ ve kaꞈ maˇ la tuˬ maˇ te, cawˬ ve kaꞈ ngaˬ nyi ma maˇ daꞈ leh awˬ yawˬ shawˍ ve tehꞈ shaˍ law k'o, maˇ la tuˬ maˇ te, awˬ yawˬ g'a tuˬ maˇ te ve chi awˬ hk'e leh teˇ htehꞈ cawˬ ve kaꞈ yuˬ hk'awꞈ ve k'o, Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te haˉ leh yaꞈ taw leh kawˆ leh hkiˉ leh teˇ te chehˇ k'o, ngaˬ hui cawˬ ve puiˉ a ve taˍ laˍ taˍ chi kaꞈ leh meuˇ k'o maˇ puiˉ-oˬ, te maˇ g'a-oˬ. Te maˇ laˬ-oˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ htaiꞈ k'awꞈ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ piˍ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ ce ve hk'e leh shu hpaˍ maˇ shu taˍ nehˬ laˇ ve shu shawˍ baˬ laˇ ve awˬ hawˉ ngaˬ hui maˇ chehˇ tuˬ tu la tuˬ ve leuˆ yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ ce chi hk'e ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve pa taw, yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve htaꞈ ceh te tcuh gaˇ ve k'o shu kaꞈ le. Shu kaꞈ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve htaꞈ ceh te tcuh gaˇ ve, chi hk'e te k'o chi hk'e maˇ te cawˇ, oˇ hk'e te k'o oˇ hk'e maˇ te cawˇ le, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh shu htaꞈ kaꞈ peu kanˇ paˆ ca piˇ leh a meˆ ca piˇ leh awˬ hk'e ca te tcuh ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ hui leuˆ ve k'o ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ heˆ le. Ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hk'a shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw shu te chehˇ ve, shu te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi shu G'uiˬsha tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve tehꞈ na maˇ g'a leh ngaˬ hui maˇ te laˇ ve hk'e le dawˇ ve pa taw leh, maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o hk'e leh nyi ma maˇ sha ve ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve lehˬ haˍ ve yoˬ. Uiˍ la mvuh la tuˬ ve lehˬ haˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui nyi a nyi, yaˇ miˇ ma nyi sha tuˬ ve le, daꞈ la tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te ve le. Naˍ paw k'oˆ ehˍ le, naˍ paw hk'ehˇ du ehˍ ve htaꞈ nyi sha la tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te le. Naˍ paw shehˉ keu a laˇ k'o le, naˍ paw shehˉ keu a laˇ k'o hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ paw shehˉ keu a laˇ k'o, awˬ g'euˆ baw ba baw ba te a laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ shi te ve naˍ paw shehˉ teˇ g'uiˬ keu a laˇ k'o hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ keu a laˇ k'o nyi sha ve le naˍ paw a. Maˇ keu a paˍ kaꞈ teꞈ chiˉ meh naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi sha tuˬ ve chi awˬ keu a laˇ k'o nyi sha ve. Yaꞈ hk'aˇ naˍ paw oˇ ve htaꞈ nyi sha la tuˬ ve naˍ paw shehˉ g'a keu tuˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Naˍ paw yawˇ hk'aˇ yawˇ ca ca puiˉ a laˇ. Maˇ ca puiˉ mehˍ le. Laꞈ sheh keu sheh nawˬ to dawˇ hk'aˇ uˉ nawˬ nehˇ mehˆ shiˍ mawꞈ k'aw g'a yehˇ leh, kanˉ g'a te ve awˬ hk'aw hpu ca ve awˬ hk'aw, naˍ paw shehˉ vuiˬ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ ca g'a laˇ leh g'a ve laˇ htaˇ, laꞈ sheh hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o naˍ paw htaꞈ g'a keu piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn k'o naˍ paw shehˉ hpehꞈ ve pa taw, k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ k'oˆ law k'o k'awꞈ peˍ htaꞈ g'a pfuhˍ piˇ ve k'oˆ law k'o k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ hpehꞈ pa taw naˍ paw pfuhˇ caˆ maˇ heˆ hpehꞈ taw le. K'awꞈ peˍ htaꞈ g'a pfuhˍ piˇ ve. Laꞈ kawˍ caˆ k'oˆ ve law k'o laꞈ kawˍ k'oˆ law k'o laꞈ kawˍ htaꞈ g'a keu piˇ ve. Laꞈ sheh hk'aˬ ma hkeuꞈ keu sheh hk'aˬ ma k'ai hkeuꞈ kaꞈ, k'awꞈ peˍ pfuhˇ caˆ chi keu sheh ca pfuhˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui na maˇ g'a leh, hk'aˬ hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o shu ngaˬ hui naˍ taw e k'awꞈ k'oˆ keu a k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'ai maˇ g'a-oˬ. Leh awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ ve le. Shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nyi ma luˬ jaˇ le, chi hk'e ceh ceh g'a k'oˆ, chi hk'e te laˇ ve chi pa taw leh ngaˬ maˇ te k'oˆ leh, dehˬ k'oꞈ e leh, mawˇ awˬ hk'e oˇ hpehꞈ kuiˬ ceh k'awꞈ ca chehˇ ve law k'o lehˬ, mehˆ cuˉ paˍ chi paˇ hk'e le mehˆ mawˬ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve chi shu awˬ pon ngaˬ hui te maˇ heˆ. Ngaˬ hui laꞈ sheh kanˉ k'o laꞈ sheh te chehˇ ve naˍ paw ca pfuhˍ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, naˍ paw ca keu kaꞈ yaꞈ piˇ, k'awꞈ peˍ ca pfuhˍ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ laꞈ sheh ve kanˉ law k'o laꞈ sheh te ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ma awˬ to tu la leh ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui cawˇ caˇ te law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ ceh nyi hk'aˇ suh leh, shu hpaˍ maˇ laˇ shu taˍ nehˬ laˇ ve awˬ hawˉ ceh chehˇ leh nyi hk'aˇ suh, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te le te k'o shu hpaˍ maˇ laˇ ve pa taw chi hk'e ceh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ law k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ mehˆ cuˉ paˍ chi paˇ hk'e le mehˆ mawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ leh meuˇ mehˆ k'awꞈ mawˬ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e ma ma ha lehˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te htehꞈ chehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpeˆ dawˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te leh awˬ hk'e awˬ htaiꞈ awˬ ti oˇ teˇ ti htaꞈ ngaˬ hui gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ chi ve yawˇ leuˆ yuˬ ve chi awˬ hk'e leh shu hpaˍ maˇ laˇ, shu shawˍ baˬ laˇ ve lawˬ lehꞈ paˍ k'oˆ ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ hk'awꞈ yawˇ maˇ chehˇ gaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ kuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, shu hpaˍ maˇ laˇ, shu taˍ nehˬ laˇ ve, shu shawˍ baˬ laˇ ve hawˉ ngaˬ hui maˇ chehˇ gaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui kuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ lawˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui peu eˬ kaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ ca g'a sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ peu eˬ laˇ ve vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Shaˍ hteˇ lonˉ hk'aˬ ma hpu cawˬ maˇ jaˇ ve, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, 20 hk'awꞈ e ve k'awꞈ ca vuiˬ hk'awꞈ e k'oˆ ve chi yawˇ ca te maˇ g'a. Awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve pa taw, yaꞈ nyi 2023 hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ha pa awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma leuˆ yuˬ tuˬ le. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ-a ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve, mehˆ mawˬ la gaˇ ve, shu hpaˍ maˇ shu shawˍ baˬ laˇ ve yawˇ maˇ chehˇ gaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ shu shawˍ baˬ laˇ ve, shu taˍ nehˬ laˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'e hk'aw ngaˬ hui ponˬ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui kuˬ leh cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh leh awˬ piˍ hk'aw, awˬ piˍ hk'aˇ tiˉ chehˇ ve ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a kuˬ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ti nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ leh haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ piˇ laˇ tuˬ gu heh taˍ ve hk'e, nawˬ geh lo jiˇ loꞈ la ve chaw htaꞈ nawˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kuˬ hk'aˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, peˬ ve paˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh, keunˍ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, naˬ ve gawˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'u G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ ha G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.